Chingamakha Nambul Mapal Development Committee na Sinduna Sangai Festival Pangthokpagi Mayokta WAKAT MEEPHAM PHAMKHRE WAKAT MEEPHAM aduda saruk yakibin na mayrakpam prem balana aikogi paumida phongdorakpada kumja lising aniga kulhumdoi me thadagi irang haurakpana lanjen aduna lairiba sing hana mayumda hanjalhanbiu amadi manipur manungda ningtamna national highway chathok chasin yadriba si hana yahanbiu Sangai Festival Pangthokpa si akan mamongda yaning de haiba wafam sing thamki WAKAT MEEPHAM aduda IDP sing mayumda hanjalhalu Sangai Festival Pangthokpa yaning de habina chingba kholau sing lauki Sangai Festival tawri basi yaning do khongdokoi na khamya khamjabani akhoi Sangai Festival boycott tawba pame maramdi kaigin habada ka IDP singse mayum da hanjanda na maram oidana masi phawdi 2023 gi me thadagi chathariba oigi ethnic conflict asina maram horerga masam sak be hanjanda ngamdana lairiba singase hana hanjanda pame akhoi aduna Sangai Festival tawri basingse pangthokpa pamre maramdi mako IDP singse mayum da hanjanda tumda festival je pangthokpa boidi akhoi yamna nungai jaba oigani haina khalle aduduga akoina koi internal kanoina amata satpa yadriba national highway singchida koina maitei masa satpa yadriba ko sing sangba yarti pokuna ma ase hana ayaba pinabyo pr lak na phawda akoi yamna nungai jagana na khalamba pr gi nga singa sidi akoi buning ba thungba haibadu ohen bidre atna hana popular government amta la biraga akoi gi ngasi gi kano se la tawramagadi Sangai Festival je pangthokko oiramagadi akoi yamna nungai jagane haina khale kasyam haningai rijati akoi maruina akoi manungi shanti oina hana purahan bio adu to Sangai Festival je pangthokko pan haina ngasi gi darana ase akoi pangthok jabane